Mpha. Mma mpha. Khe mma mpha ni khe bo. Thoinai ni mkra. Bo broi ni mpha ha bung khe. Thoinai ni mkra. Chung khe atal tang se kan Jampui Damsora ADC ni hing ye YTF je YTF rao. Khe chini Babu Ranjan sir keha bung sajamo bai khe chung khe chung je chungmaimo sini joisa thaoh no mairung bosta the ang ja, hing khe je chung yakchuhmo no maijam no ha pho no tei le. Mairung simo khe chung tei yago pho no phai ye. Nrao khoksoimo khokpaimo ta le chung nangmo khe chini ye. Khe taoh wo, chung nai nuh ou, mairung bosta tui phainai bai, akhe tre tre pho no gbangma phai tong ou, khe akhe mi mtui mtui yo ni phaipai ha, chung pho no sisaopai ya, abo khe mi taoh wo jang, chini ata song buskang wo bahchapai tong ou, brao no phaimo ba, brao no taoh wo sungnai khe ata poila wo nrao ni sningrimung no sa uaingsouh ye ri ye, akhe nrao le buktima mthoh nching yo, masuh mthoh nching yo ong mi ha sing khe sa uaingsouh ye sirigra di. Chung khe Damsara Jampui constituency ni YTF rao. Akhe chung pho video nuh ye, bari khatong so khe nuh ha. Chung pho poila le se bo video rao nuh ye, chung pho khna mi hing khe keha bipot klái tongma ba hing khe chung pho je yakchuhmo sini chung pho nangkhruh phai ha, hing khe chini houhgra rao pho sa ou, hing khe thanng ye nailai ra di. Hing khe bekhe tre brao ni khokchimo, khokchimo rao tong khe abo ano yakgu khupo khe di sa ou. Abo dei yo chung ma phailai mi sa. Khe ata nini mung khe? Ani mung khe Mujesh Kumar Reang. Nung khe YTF ni tma klái? President. Damsara Jampui ni president. Do, do. Khe jang tre keha, jang tre keha ata no ma sungphi nai khe ata nung pho sisa uaingsouh ye nini sningrimung rigra di. Aini mung khe Dharmendra Reang, ang khe ro bo Manoj Soilengtan no Boktomohon para ni. Hing khe Tipra Motha ni block committee ni assistant secretary pod wo no tong ou. Hing khe ya phuh wo ang phaimai ya, ang tre keha zaga wo kailai panda wo rema thanng mi. Ang pho no sile sima no. Khe are pho tini yo bo YTF ni president song bai, brao bai pal seng ye ang pho tini no phaimai ou. Hing khe brao bai chung bai joto bai kheno je janja ni brekhe jora brao no nangkhruh mai no. Je yakchuhmo jora pho nangkhruh ni hing brao pho no phailai ha. Khe brao ni khakchuhmo khaukpihmo abo dei khe ma rao pho no chung brao thing yo khna nai, khna ye chung buskang wo brekhe chung brao no taha nangkhruh maimo lama de tong no, nangkhruh maimo lama tongmo khe chung saohthaih nai brao no nangkhruh. Khe nrao khnapai khna, taoh wo jang chini YTF ni president, akhe jang khe ata nini khe tma hing kha mo? Block ni assistant secretary. Block ni assistant secretary. Khe abo dei khe ye tre bini loge yo tre bu tongpai ou jang, chini chlahapa khe ata song. Khe uaingsouh ye nrao pho sisa sningrimung sot sot khe rigra di. Ang khe bo Jampui Damsara YTF ni vice president. Khe chung tini yo chini president phai ou. Khe jang Khasnampara ni primary president tong ou, chini Tipra Motha ni. Jang khe YTF secretary tong ou. Khe jang chini organizing secretary jang keha tong ou. Chung chini YTF ni hing ye, chini Jampui Damsara YTF ni hing ye je chung maimo sning. Chung sama ha nangkhruh phai ha, akhe chung tini brao no pho no sung nai, khokchuimo khokphaimo tong khe. Chung tre yago pho no phai ye nangkhruh phaima bebostha khe nai. Akhe chini EM sir pho no saruh ou, hing khe brao no je nangmo kma kma nang, abo brao no sung ye phai di. Khe bung phai phuh wo bung taoh khe slái ya ni, taoh khe brao slái ya, kho office yo tong mi. Khe bung phai phuh wo bung tre sama hari phaiphi nai sa ou EM sir pho no. Ang bai ye chung tini bung samdi pho na, hing khe chung YouTube rao nuh nang hoite di nuh ou, abo nuh ye pho no phai ye sama ha nangkhruh di. Do, nini mung khe? Aini mung khe Gulsan Kumar Reang. Gulsan Kumar Reang. Ni vice president YTF ni. YTF ni vice president, Jampui region ni. Do, hing khe nrao khnamai khna, taoh wo bo ata song ni sningrimung joto khe tini boro brao ma phaimo ong ha, samung ha je chubu bai su ye, miya khe yo khaukchuima khe kpal hamya klái ye tongnai nouhsingkho no, je yakchuhmo jora pho nangkhruhlai ni, abo dei no brao mairung bosta hingmo, akhe tre tre thao risom rao pho no mai bi khna ne. Abo dei khe ye yaphaih pai ye ri ya ha, bo dei khe ye town jora wo phai ye nangkhruh pai ye tonglai phai ja ou. Khe nrao joto pho no uaingsouh ye video nuhsao tongmai ha sing khe, phai ye malai phai di. Phai ye malai ye bo dei khe nrao pho uana ye, khaukchui ye tongnai rao ni sahka wo bkha thai ya jora pho phai malai phai ha sing khe sa le khakhommo mai uanung ye nrao joto no pho no makchaih ruhphi ou. Chini EM sir pho phainai, bung tini bo office slái ya tong mi. Chung pho miya sarui se. Jang bo tre tong kho. Bo khe BSC chairman ni staff dol ne. Do, do. Khe bodei khe ye bo jan jan yak chuhmo houhgra hindi chrai hindi phai ye nangkhruhlai ye tongphai ja ou. Khe bo pho keha bari khe nai ye, bkha khabahcha songha khe ma tongphi ou, tma hing khe chini dopha wo keha haba kamo hing ye ma choung ou. Snunglai snunglai jeba ja pho keha ong nai, tuisa ye phnuh khe ruhphreh nai se rungnai bangmo mi chini dopha wo khe je ja pho bodei khe no samung tangnai nang khna ye ma choung ou. Bodei khe nai di taoh wo bukti bukti mthoh nching yo phai ye nangkhruhma ri ye thanngphai ha, abo pah ham kha pho no toingpai mai ya. Khe tai skang rao pho no YTF ni ching yo, akhe tre, tma tma bodei khe gbangma no phaipai ha. Khe taoh wo pho brouh choya kho, phai ye tong ou kluh kluh. Taoh wo BSC chairman song rao souhphaipai ha, ktor klau samung ha, government employees rao pho no souhphaipai ha. Bodei khe souhphai ye taoh wo boro nang ye tongnai, nangkhruhma nang ye tongnai nouhsingkho ni brouh bai phai ye malaipai ye tongphai ou. Khe brao tma jora wo yak chuhmo dei nangkhruh nai abo le je brao ni mchumo ba. Khe taoh wo khe bodei khe malai ye no kauma salaipai tong ou. Khe tre phnuh ri nai nrao no. Khe bodei khe nai di, tai pho phaing yo dol ha phai ye thanngpai mi se, mairong tuibi nai bai tma bai khe bodei khe no bangma taoh jora pho phai ye nangkhruh ye tongphai ou. Khe nrao pho video nai ye nuhsao tong mi khe nangkhruhma rimai ya pho video jora wo share khe khruh di hing ye nrao joto no pho no keha request ma khe ruh ou.